Mangnamnaman ni Pinay tennis star Alex Ayala nga mapugsatan iti parteng iti pa naka-eliminate na iti round of 16 iti pa nagsubli na iti aksyon iti Stuttgart Open iti Germany. Rugyan ni Ayala ti kampanya na kini Canadian World number 25 nga ni Leila Fernandez nga daandara nga Pilipino manipod iti inana nga Filipina-Canadian. Ni Fernandez ket nakadanon iti high-ranking world number 14 ken runner-up iti US Open 2021 ken 5 a titulo iti WTA Tour. Nagsangon dagiti duay di laeng Pebrero babay niti doubles iti Abu Dhabi Open anang abakan iti tandem Ayala ken Indonesian star Janice Tijen kontra kada Fernandez ken Cristina Maledovic. Ti produkto ti Rafa Nadal Academy nga ni Ayala ket nagapo iti agsasarunong nga round of 16 exits iti Linz Open, Miami Open ken Indian Wells. Agsango Ayala ken Fernandez itangal daw ito na alas 4 iti malem oras ditoy Pilipinas. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.